Hola, buenas y bienvenidos. Vamos a empezar yendo atrás en el tiempo a los orígenes de Nintendo y lo que fue un clásico en la década de los 90, que es Sega versus Nintendo. Todos aquellos que tengan mi margen de edad, o relativamente un poco más jóvenes o un poco más mayores, recordarán que solo existían en el gran público dos plataformas de juegos: Nintendo y Sega, más una tercera que era Neo Geo, pero Neo Geo llegó a costar unas 200.000 o 100.000 pesetas, lo que vendría a ser pues hoy en día pues entre 1.000 y 600 euros. Y cada juego te costaba entre 25.000, 30.000 o 40.000 pesetas, lo que vendría a ser una media de 300-200 euros. Por lo tanto, Neo Geo, creerme que este que os habla solamente ha visto una. Es más, con dos cartuchos, el Fatal Fury y King of Fighters. Pero ya está. Luego, anterior a, o paralelamente, estaba Atari. Pero no nos adelantemos. Citando al agente Smith de Matrix, cuando le dice: señor Anderson, es inevitable. Cuando viene el tren y van ahí a morir aplastados los dos. Bueno, realmente solo moriría Neo, porque él se incorpora en un nuevo recipiente y continúa pululando por la simulación que es el programa de Matrix, la nube. Realmente, inciso aparte, Matrix es una especie de nube o metaverso, como el que pretende crear Mark Zuckerberg o el Fortnite. Fijaos, como de 8 bits hemos pasado a el metaverso. Volviendo al pasado, Atari controlaba, una empresa norteamericana, controlaba el 90% del mercado. Y ante la aparición de Nintendo y su plataforma NES, el gigante japonés se comió al gigante norteamericano, ya que no podían competir en su calidad. Vamos, ¿quién no ha querido jugar al Mario? Sí, Mario Bros. ¿Quién no ha querido jugar a Mario Bros? Pues ahí tenemos cómo el gigante norteamericano no pudo, a pesar de su superioridad técnica y llevando más tiempo en el mercado, no pudo vencer al fontanero italiano creado por los japoneses, junto con el Donkey Kong, porque Mario es un personaje creado para vencer a Donkey Kong, que va lanzando barriles y rescatar a una princesa. Y de ahí pues ya se crearon productos derivados. Pero eso es otra historia que tiene que ver con los juegos de Nintendo, que no vamos a entrar en ello. Lo que aquí hay que comprender es que es inevitable que, como bien dice el agente Smith, se produzcan cambios que alteren el ritmo continuo de la ilusión de la estabilidad. Y digo ilusión de la estabilidad porque nunca hay nada estable. Lo que pasa es que nuestra mente crea la ilusión de que estamos en una situación estable cuando vivimos en una inestabilidad total y no somos conscientes o no queremos ser conscientes de ello. Es así. Por poner un ejemplo, tenemos a Sonic de Mega Drive de Sega, donde podemos ver que, a pesar de la inferioridad técnica de Mega Drive, porque Super Nintendo era muy superior a Mega Drive, sin embargo NES y Master System de 8 bits pues eran iguales, Sony
resultó tener características propias que en algunos aspectos podían ser superiores a las del fontanero, sobre todo para los amantes de la acción, porque Sonic lo que era una descarga de velocidad y adrenalina. Es inevitable, tiene que surgir algo nuevo que sustituya al fontanero, aunque el fontanero era más bien un pasaje de aventuras, algo maravilloso, creerme. De hecho, es súper divertido, pero son dos historias totalmente diferentes, tanto la de Sonic como la de Mario Bros. Pero ¿qué pasó en 1997? Lo que es inevitable, que entró un nuevo jugador, bueno, entraron muchos jugadores con nuevas propuestas, y la que más se acopló al gran público fue la PlayStation, que en su día llegó a valer 100.000 pesetas o 150.000 pesetas, lo que vendrían a ser hoy pues unos 600 euros, 700 euros, es lo que valía una PlayStation 1. Aparte de que Howard sacó su versión 64, Philips y otra serie de empresas sacaron también sus plataformas, pero fracasaron a pesar de que sus juegos tenían una calidad técnica increíble para poder competir con Sega y Nintendo. Nintendo cometió el error de que su Nintendo 64 fuera de cartucho, cuando Sega que sacó Saturn y era de CD, con una pequeña calidad gráfica con una pequeña calidad gráfica superior a la de PlayStation, y eso solo se puede ver si cogéis el Resident Evil de Saturn y el de PlayStation y veréis que gráficamente era superior en algunos aspectos, pero ya está. La cuestión es que Sony lo que quería era vender PlayStations, y como podéis ver ya van por la quinta generación y siguen funcionando perfectamente, porque al no meterse en la producción de videojuegos sino vender una plataforma y que otros programen para ellos, pues les ha venido de maravilla para seguir adelante en el mercado y que su historia económica continúe, a pesar de que los contrincantes que han ido surgiendo en el camino se están manteniendo, como la Xbox, por poner un ejemplo. De hecho, Neo Geo también sigue existiendo en la actualidad, Sega sigue existiendo en la actualidad, solamente que ha suprimido el formato físico y se dedica a programar. Y cosas impensables como Sonic y Mario Bros. Compitiendo en las Olimpiadas, pues son una realidad. Dices, hostia, vaya, esto en los 90 era impensable. Pero oye, es sumamente disfrutable si eres un nostálgico. Y así nos encontramos en un ciclo constante de novedad. Repitiendo la cita del agente Smith, es inevitable. Es inevitable. Sí, es inevitable. ¿Por qué? Porque es el cambio continuo en el que vivimos y que nuestra mente omite como que es una estabilidad, pero es una estabilidad falsa. Pero seguimos en esa especie de sesgo que lo único que hace es que sigamos hacia adelante en un mundo cambiante y que creemos que es estable. Pero estable no hay nada en la existencia, salvo el paso del tiempo que hará que todo desaparezca. Pero eso será otra historia que se contará en otro programa. Así que, si os ha gustado este programa, por favor, dadle al like. Me gustaría saber vuestra opinión, por favor, dejad vuestra opinión en los comentarios. Adiós y gracias, y os espero en un nuevo programa. Chao.